Ni sa bula vinaka tale na wekada o ni sarasara tiko mai qo na Viti FM Dredre Ga Mo Cegu, da vakavinavinaka tiko vakalevu ena veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka. Io. Na Bakers Fresh Breakfast Crackers ena nona veitokoni vei keda na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Mai. Right. Dua na tama ni gone e charge taki. Io. Na mataveilewai. Io. Ka sa rairai tale beka na mataveilewai mai Nadi ena yakavi nanoa. Right. Sa soli tale ga vua na bele mauti. E yabaki 37 na tama ni gone qo. Dua na ka vakadomobula e cakava o koya vei luvena. E caqelaka na seresere na luvena. Oi, ko sa wavoki tiko na mona livaliva. E rairai a kevi tiko beka o gone vei nona na. Nona na, o nona na qai biuti koya i ra. Io. E sega sara ga ni macala vei au na cava e manata na turaga qo. Qai caqecaqelaki na luvena. O kila sega ni tu beka vakavinaka na vakasama. Biuti koya kina o tinana i ra. Io. Io, sa soli tale ga vua na turaga qo na domestic violence restraining order. DVRO. Io, DVRO. Io. Me na qai rairai tale na mataveilewai mai Nadi. Io. Ena ika28 ni siga ni vula o Julai. Au loma sara, e gone, au se bera ni raica na yaloyalo, e gone lailai. Io, sa circulate tu va na social media na, na kena yaloyalo. Na video ni nona caqelaka na sarisari na luvena na tama ni gone qo. Au raica ga vaqo na ka e cakava na tama ni gone, au vaqo qo na drugs qo. Sega ni dua, ni dua e normal tu na tama ni gone me raica tu me caka vei na luvena na mataka lailai. Qo na ka na waigaga ni veivakamatenitaki, so na ka waigaga ra sa vakayagataka tu na gauna qo. Ko sa duatani kina na noda rai, da raica vaqo dua na gone lailai. Io. Da raica dua na marama, sa sega kina na loloma vei keda na qase vaqo. Donu vakavinaka. Ia sa veilewai tiko o koya, sa charge taki. Io. Ena cala, vuku ni cala e cakava. Io, vuku ni cala e cakava ena common assault, e? Io. Koya common assault, nona caqelaka na sarisari i na luvena. Nona gone lailai. Ia na gauna a keveti koya tiko kina o tinana, biuti koya sobu i ra, sa gole sara ga yani, sega ni macala e cava e manati koya. Isa. Se cava e curumi koya. Ia. Ena vakavuna kina me cakava na cala ya. Ia, o ratou na wekada tale ga mai Kadavu, turaga naita. Oi. So. Io. Dua na ka sa laurai tiko mai Kadavu, sa veivula ga. Io. Talai tiko na ovisa i Kadavu, ratou lai cavu marijuana. Oi, na waigaga ni veivula, sa sega ni veimacawa, io, se veiyabaki. Io. Ko sa veivula. Io. Veivula ga, lako dua na timi, cavucavu. Lako dua na timi, kevaka sa warai ni cegu na, io, sa tukuni ni sa tubu tu ga na vu ni marijuana. Sa qai tarogi na cava e vakavuna kemuni cavucavu tiko ga na ovisa ra lako kemuni teitei tale. Io. Tukuna sara dua na turaga, sega. Qori na sorena era lutu. Oi. E tukuna o koya na gauna era cavucavu kina na ovisa. Era colacola mai. O ratou na ovisa sega ni cavucavu tale vakamalua, io, cavucavu. Kurea. Io. Kurea na ka ya. Io. Na gauna veikoleyaki kina na taba ni marijuana. Io. E tukuna na turaga ni Kadavu qo ni tiko na sorena. Io. Era qai lutu. Na balebale sa bau bulabula vinaka dina na qai na gauna e lutu kina na sore ni buroro tale mai. E buroro tale mai, o koro tubu levu tale mai. Sa dina. E sega mada ni kila na kena dina. Na ka ga tukuna, io, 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 na ka e tukuna turaga naita, me ratou kua beka ni tobu kina. Dua tale ga o ira na manumanu vuka, e? Io, era manumanu vuka, e? Io. Era kauta na, sega ni sore ni waigaga ga. Na veika me sore ni kauta tale so. So na gauna, da sega ni vakabauta ni dua na vu ni qoa. E lai tubu tu e dua na bari ni vatu, bari ni vatu se dua na simede. Ko gona era na manumanu vuka, e? So era kabita vaka so na vuanikau e kabikabi. Io. Era ni kabita vaqo na vutidra lai vakadewataka tale. Io, vaka na bulumakau, e? Io. So na ka vaya. Io, ena ka ratou tukuna turaga naita. Warai ni macala tiko na kena dina, de ratou cavucavu ga, ratou teitei tale. Io, kevaka warai sa ko sa dina tiko ga ko na vosa nei tamai yavu qori. Baleta ni tiko, e? O iko, io, taci o. Au na vakabula tu na koro vakaturaga o Bulia, Ono mai Vosa vakadau, vosa vakadau. Mutu bula vinaka. Sega. Oi, o tinai yavu mai Kadavu. Mai Bulia. Io. Ono mai Kadavu na va mubula, mubula na wekadatou mai kai Bulia, mai, iko na gauna qo taciqu, iko dodonu mo sa kila vakavinaka tu na vosa vakadavu. Raici au na gauna au via tini kina vata kei tinai Joni. Io. Au na gauna qo na vosa vagau, via lailai tale dua na kai gau. Io. Ni keimami sa rabalaka. Ni sota vaqo vata kei ira na kai gau, au kai gau sara tu ga. Io. O iko mo sa gauna qo, mo sa vosa mai vei keirau vaqo, ni tukuni ga vaqo Kadavu. Io. Iko sa on sara ga vakadavu. Au veitalanoa ga vaqo, au sega ni dau veitalanoa vakatamata vakadavu. Keirau dau veitalanoa kei tinai, au veivale vaka me veitalanoa ga na me. Ia, vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka tiko ena yakavi nikua, na dina ga kina na ka e tukuna. Dou waraki koya me vunisea, ga sa lako yani kina. Io. E kua ni butuka na wavu, me taubale mai dali ni wasawasa. Me liwa na vualiku. Na ka dou tukuna ga dua na qase ni tokatoka. O keda qo, na gauna sa da vakawati kina, e rua ga na dakoro. Io, rogoca, rogoca. Vanua ga na vanua ga au sucu kina, vanua e tau kina kei Sumu. Io. Io. Vata na vanua au lai uturi buka kina. Dina taucoko, dina taucoko. Au lai uturi buka kina, na ikarua ni nomu koro. Oi, kena ibalebale iko sa, io, na bui ni Kadavu, Wainunubua. Io. E lutu ga mai na vualiku, io, sa ra sauca. Lutu ga mai cake. Ra veidonui ga na north na south. Yawa, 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 yawa. Dua na gone ni koro. Io. E qai ni vale dua na siga. Io. Kila mai na nodatou veiyatu yanuyanu. Io. E saka kina na juice ko vaka ko ra tu qo vei keda na Coke, na cava soti ko ra dau tu vaka na fridge. Me levu tu na kena veimataqali. Io. Io. Ni dolava vaqo dua na tavaya na juice vakabibi na Coke, io, kevaka e tiko va na fridge. Io. Ni dolava vaqo na e dau liu mai na kena gas. Io, right. Io. Ni o gunuva vaqo, o jaqa o darakona, na gas e lako mai ucumu, gusumu, e. Daligamu. Io. Na gone qo, o koya e lako sara tu ga mai koro. Io. Lako tu ga mai koro i Suva, qai mai dua vua na tavaya. Sobo mataqali. Qai mai dua vua na tavaya Coke batabata. Io. Io. O kemudrau, nomudrau waduruca qo, vola sara ni veimama na tavaya Coke. Io, ni sa dede tu mai na koro. Na cava, na cava? Nona waduruca na tavaya Coke qo. Io. Sorova tu qo, qai veimama sara na tavaya. Nona biuta ga i ra, qai darakona. Io. Darakona, qai kida tale qo na gas, sa qai mai ucu. Sa iro tale mai loma qo na yamena. Sa lako mai ucu na kena gusuna na juice. Io. A vaka, vaka, pau! Io. Sa qai dua juice vakarerevaki. Io. Io. Poi, na darakona qo, lako sara mai na gas, lako mai ucu na gusuna. Io. Io. Qo sa vinaka cake na juice keitou dau gunuva tiko mai koro na Tang. Tou tu ga mai, io, tou tu ga mai koro qori qo mai na macu, e. Na i ratou steamboat. Se ratou kalala steamboat, sa qai vavakini kina vakadua na katavila. Io. Sa ratou sisili tu vaqo i ira. Sa pasi na katavila, qai katavila sega ni muri rawa, e muri gaunisala i wai. Io, io. Oti ya na gauna sa ratou sili tu kina vaqo, ratou sa raica ni sa vaka e ciri mai kila o ka na ka ni waiwai. Io, io. A sega ni bera ratou na gone, ai. Sa qai dua na katavila uro. Oi, na waiwai na ka ni grease, ko kabita tu na katavila. Qai wai ni ciri vaqo, vaka na uro. Vaka na kena ka e ciri mai. Io. A sega ni bera o koya, ai. Sa qai dua na katavila uro. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tu ga nei Bakers Fresh Breakfast Crackers.